ert að hugsa að velja þér háskólanám eftir framhaldsskóla, þá frábær hugmynd að koma og tala við náms- og starfsráðgjafa. Við getum lagt fyrir því áhugasviðspróf, styrkleikapróf eða bara rætt þínar hugleiðingar næstu skref og ýmislegt annað sem að þið þystir kannski í að vita áður en þú tekur þessa stóru ákvörðun. Það sem hefur staðið hvað mest upp úr í náminu tengingin við kennarana. Það allt svo persónulegt og þeim langar virkilega að þeir gangi vel í náminu. Þegar við tökum á móti nýju nemendum á haustin, þá fyllist við orku. Það svo gaman að fá til okkar nýja nemendur og við vitum það að næsta árum munum við hjálpa þeim að þroskast, dafna, fá aukna þekkingu og aukna leikni og hæfni. Það sem geggjaði áfangana í HR að við vinnum oft í svona hópaverkjunum. Það sem fara að kynnast mismunandi fólki, fara að sjá svona mismunandi sjónarhorn, allir vinna verkjunum á mismunandi hátt, bara alveg segir í atvinnulífinu. Með verkefnavinnu tengjum við fræðin við raunveruleikann og styrkjum nemendur í framtíðastarfi. Þegar að menn klára verkefni sinni þá verður sigurinn svo sætur. Í náminu þá fáum við að vinna rosa mikið að raunverkefnum og það að vinna með fyrirtækjum sem eru á raunverulega atvinnumarkaðanum. Það gefur okkur rosa góða innsýn í hvernig heimurinn virkar og það gerir mig sterkari þegar ég fer út að vinna markaðinn. Námið byggist mikið upp á hópavinnu og aðstæðan hér fyrir hópavinnu alveg frábær. Hellinga lausum stofum, herbyggjum og flottum borðum. Ekki gott það. Loka verkefnið hjá mér og vinkunum mínum í tölvunarfræðinni var að gera dómsal í sýndarveruleika fyrir þolendur kynferðisofbeldis og hefur skólinn gefið okkur ótrúlega tækifæri að fara með þetta lengra. Fengu tækifæri til þess að fara með á ráðstefnu í París. Þvílík tækifæri sem við fáum hérna. Í HR mjög mikið félagslíf og það vísinda ferðinast í hvert föstudag. Svo líka ársatíð fyrir og eftir álmót. Þeir ekki bara að læra, heldur færu líka að njóta með fólkinu. Okkur annt að vinna með nemendum og hjálpa þeim að byggja framtíðina.